Yog koj thawj zaug tuaj saib Niam Xais channel xwb no ces pab nias subscribe thiab like rau kuv nawb, es yog kuv tso zaj tshiab no los koj thiaj li pom. Ua tsaug ntau nawb. Nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no yog los hais ib zaj me neej neeg ntawm no. Zaj neej neeg ntawm no yog Xais zaj na, zaj no Xais hais tias nws yuav piav txog no lub sij hawm lawv nyob tim Thaib teb yog xoom nab nyuam kub hnyiab no na. Ces peb mam los mloog seb txaus ntshai npaum li cas thiab. Lub sij hawm no mas ua li hais ntev ntev ces mloog ces ntshe lom zem xwb, tab sis lub sij hawm ntawd ces ntshe lawv tsis nco qab lom zem li na. Es zaj no kuj yog ib zaj nyuag tsis tshua ntev os, es rau qhov qhov nyuag teeb meem no ces ib nyuag pliag thiab xwb ces yog ib zaj nyuag luv luv xwb los peb lam mloog ua kev lom zem ib nyuag pliag na. Lub sij hawm peb nyob rau xoom nab nyaus ntawd ces cov khej ntawd mas lawv muaj khej ib, khej ob, khej peb, khej plaub, khej tsib mus nto khej yim tej ntawd na. Ces Hmoob coob coob tsev ntag yees xwb na, nyob rau xoom nab nyaus ntawd na tsev ntag yees xwb. Ces muaj ib lub sij hawm ces kuv ib niag phooj ywg thiab kuv wb tseem ho mus ua si lawm no, hnub niag ntawd wb mus ua si rau puag tom naj lawm no na. Wb mus ua si tom naj ces twb ho muaj hmoo thiab mas wb mus mus ces wb twb ho los txog ntawm ntug zos ces mam pom ncho ncho pa ces wb mam xav tias ua cas ncho ncho pa ne no ces kuv niag phooj ywg wb tseem tias puas yog tab laj kub hnyiab ne. Wb tseem tham tham li ntawd xwb os, wb tseem tham tham li ntawd xwb ces wb los tsis tau txog na ces ua cas tib pliag xwb ces txawm siv cig nplaim nto saum ru tsev lauj. Ces paub hais tias kub hnyiab lauj, zej zog kub hnyiab lauj no na ces wb mam li dhia los ces ntshai li ntshai xwb, yog tsis dhia tiag tiag ces yeej kov tsis yeej li na, tib pliag xwb ces kub tas lawm kaum tawm lub tsev tuaj mus li lawm na. Ces dhia lwj dhia liam ces los txog ces hu ncaj dab tsi hu dab tsi li lawm, hu tsis tau dab tsi li. Lub sij hawm ntawd ces ntshai dhau ces hu zog tau ib ob daim nyuag pas thiab lub nyuag mej loo thiab xwb ces cia li tawm khiav li xwb na. Ces ua li hais twb yog muaj hmoo yog wb tsis los mas xyov poj niam me nyuam xwb mas xyov lawv puas hu tau ib daim nyuag khaub hlab li na. Ces tib pliag ntshis xwb na, yog muab hais ntev ces kab tias ntshe peb caug nas this xwb. Ces kub tag nrho tej zej tej zos ntawd li lauj, kub ntawm khej ib mus ti nkaus khej xya khej yim na. Tab sis qhov kub hnyiab no mas ho txawv txawv thiab tiag, cas kub cov ntawd tag ho tshuav khej peb ho tsis kub li no na, tshuav khej peb tsis kub li thiab no ces lub sij hawm ntawd ces tsev kub hnyiab tag ces peb yeej tsis tau chaw nyob li ces peb cov uas yog lawv cov uas lawv muaj txheeb muaj ze nyob rau tim khej peb no ces lawv kuj tau kev mus nkaum tau mus so hnub puav seb tej nom tej tswv puas tuaj ua vaj ua tsev ces sawv daws mam tau nyob ho. Peb yog cov niag tsis muaj txheeb muaj ze nyob khej peb ces peb cia li mus pw nraum zoov xwb las, cia li mus pua ntaub ces cia li mus pw zoo nkaus cov niag neeg tawg rog xwb, nyob txom nyem kawg nyob tau ib vas thiv nkaus na. Nyob tau ib vas thiv nkaus ces no tej nom tswv Thaib lawv kuj pom tias sawv daws vaj tse kub hnyiab tag tsis muaj vaj muaj tse nyob txom nyem ntsuav ces lawv kuj maj thiab mas lawv kuj ho rov qab tuaj ua vaj ua tsev tuaj pab rau sawv daws thiab ces sawv daws kuj ho tau rov qab tau vaj tau tsev nyob thiab na. Lub sij hawm kub hnyiab ntawd mas txaus ntshai kawg nkaus li na. Yog leej twg khiav tsis tha ces yeej xav maj kub hnyiab tuag li na. Muaj ob peb tug los lawv muaj cov laus es khiav tsis taus no los lawv yeej tau kub hnyiab tuag ob peb tug neeg laus uas lawv khiav tsis taus thiab na. Lub sij hawm no nyaum kub hnyiab ntawd na ces tsis paub li thiab tiag, cov kub tag ces tshuav xoom peb tsis kub hnyiab li lauj. Cas nyob nyob tau ib vas, ntev ntshe ib vas thiv tom qab no xwb na, ib vas thiv tom qab no xwb ces cia tshwm sim ib qho txawv txawv thiab. Muaj ib hnub niag ces ua cas ntuj txawm dub nyos cua nplawm ntws ho xob ntoo ntig ntwg ntag. Tab sis mas ntuj ho tsis tau los nag li no na, ntuj tsis los nag tab sis xob nroo nroo li uas ntuj yuav los nag na, nroo ib rhe ib rhe ntawd ntag na. Ces muaj ib hnub no ces tseem ua li ntawd lawm ces ua li nroo nroo li ntawd ces Xob cia li tib rhe Xob cia li tua kiag nram uas lub tsev uas nim no qhov chaw uas xub xub kub hnyiab ntawd na, xub xub kub hnyiab ntawd ces Xob cia li tib rhe lub tsev no lauj. Tua kiag ntawm qhov chaw kub hnyiab ntawm lub tsev uas qhov chaw lub tsev xub xub kub hnyiab ntawd tuaj tag ces tib pliag li ob peb nas this peb plaub nas this xwb ces Xob ho tib rhe rau tom lub hoob nab uas nyob puab kiag ntawm lub tsev uas xub xub kub hnyiab ntawd tuaj mus na. Ces tsis paub hais tias xyov Xob tua Xob dab tsi los na, tsis paub li na, nws ntsia tus kas uas nws ua no mas zoo nkaus li nws caum ib yam dab tsi tua na. Rau qhov tias nws tua ntawm tsev tsis raug ces zoo nkaus li nws ho caum mus rau tom lub hoob nab no na, lub hoob nab mas no lub sij hawm ntawd ces lub hoob nab ho tsis ua cas, lub nab nab npog rau lawm na, ces muaj ib tug las nyob rau sab saud ces lawv muab npog rau na, ces muaj cov ncej txhos rau ob plaub sab na yom, ces Xob xam maj muab tus las sab saud li uas peb tus qhab tse na, li peb tus qhab tse koj muab tso rau es koj mam li vov nqeeb los yog koj mam vov xam kas xis rau kom ruaj na. Xob xam maj muab tus ntawd tshem kiag na, Xob muab tus ntawd tshem kiag ces Xob mam tib rhe rau ib tug ncej uas txhos kom lub hoob nab ruaj ntawd ces ntsoog mos nyoos ti nkaus nruab nrab na, ti nkaus nruab nrab mas tsis paub hais zoo nkaus li uas nyob Nplog teb ces cov me nyuam kav tsawb mos mos loj caj npab es koj xuas ib tug qws npuj tawg tib npug saud tuaj ntag mas es ntsoog mos nyoos xwb mas, ntsoog mos nyoos ti nkaus nruab nrab ntawd li na. Ces txij ntawd los ces sawv daws tsis tau luag siv lub niag hoob nab ntawd li, tsis siv li lawm. Thiab tej laus tias yog Xob tua li ntawd no ces tsis zoo siv lawm no ces sawv daws yeej cia li tsis kov lub niag hoob nab ntawd li na. Ces lub sij hawm xam nab nyuam kub hnyiab mas txaus ntshai kawg na cov me phooj ywg na. Lub sij hawm no xav txog xwb mas yeej tseem rhiab kawg tseem ntshai kawg nkaus li na. No zaj no ces kuj yog ib zaj nyuag luv luv muab piav rov qab nco txog lub neej thaum nyob xoom nab nyaus. Es cov nyob xoom nab nyaus ces lawv yeej sawv daws yeej paub hais tias lub zos taug kub hnyiab zoo li cas no yom, ces cov nej pom los twb ho pom lawm. Ho cov tsis tau pom no los tsuas yog hnov hais tias tim xoom kub hnyiab no xwb yom, ces lam muab piav piav rau peb seb pom muab xav seb yog ua li cas cas ho yog kub hnyiab tau niag txawv txawv zoo li no, tej khej lwm cov kub tas ho tseg xoom khej peb ho tsis kub thiab no thiab tiag. Ces kuj tsis paub hais tias yog ua li cas thiab na, es zaj me neej neeg xoom nab nyaus kub hnyiab ces kuj muab xaus li no thiab xwb. Nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj, nyob zoo nej na.